E whaatalofa whawhawhewhiro i atu le swafa mamalu o Yesu Keriso le ao le ekalesia. O leo te whawhewhiro i whaatalofa alo i atu ai malu Samoa lo tau malei fua mai manuia i le nei tai a fou. Le langi soi fua o le langi matafi. Ai o maia e o tātou tāpua i atu i le atua. O le matau i le alii, o le amatanga lea o le poto, i lofo i le paia, o le ata mai la balea. A o le poto i lau loto, ma ua maria i ate oe le ata mai. E whaafea o le mawhauwhau i ate oe, e leo leo i ate oe, le whautauta. A wao le alii na i fua i mai le poto, mai lona fonga le poto, ma le whautauta. Na te ua le poto mo e a miu sao, o le tarita o ia, ie ua tonu o rātou wala. E o tātou te talo mo le anganga pa ia. Le tua mamana o le atua poto, e pule au au, e pa ia lava lo swafa. O lo vi ia i le langi, ai o lo tala ina fo i le vani monimo ngā ua ngā luenga mamana. E la ngona ai e o mātou tangata le whātau waa lo mātou atua i luma o lau sila whanga. O lea mātou te o atu ai, mātou te ole mawara au atu le mana o lo wanganga. Te i e fisosoani mai, a fio mai ma paptiso ina le nei tāpua inga. Ina e umea uma i lo lava vi inga. I lo lava swafa Yesu o mātou ala au maole atu ai nei. Amene. O le whaitawina a fionga pa ia le atua. Tusiwa maua mai ai se upo mo i tātou le nei aso nei tai ao. Maua mai lele o sua i luas fulma le wha. Ao le whai upo e se fulma le 5. O le a o whaitawina. E a whai foi e le anga i a te o tou o na au auna i le li. I nā whiliwhinia o tou laso nei. Po ai tau te au auna i ai. Po le atua na au auna i ai o tou tamā. Oe sai le lai tu o le vai tafe. Po le atua sa amori. E o la tau le nuu o tou no nofo ai. A wau nei marau a inga. Ma tau te au auna i le li. E whaamuni mai le atua lo tātou whai tau. A longo i ana fio pa ia. Tu mau ia te iero na lava vi inga. Nei yo i le whaavavau. E whaavavau lava. Amene. O le launga, le swafa le tua le tamā, le tua le alo, ma le tua le anganga pa ia. Amene. O puia sa whaitawina, mai le Yosua e lua se furu ma le wha. O upu fo ia, wha au iai lo tātou, mawhauwhaunga le nei tai au. O le matua fo lea mo i tātou le nei tai au, wha ia o te toi whaitawina. Pe a whai fo ia le anga ia te o tou o na au auna i le lii. I nā whiliwhilia o tou le aso nei. Po ai tau te au auna iai. Po atua na au auna iai o tou tamā o e sai le lai tu o le vai tafe. Po atua o sa amori. E o la tau le nuu o na nofo ai o tou. A wau nei malau a inga. Ma tau te au auna i le li. O le au tu o mawhauwhaunga. Po le whamanat
manatu au tu o le tai au. O le filifilinga ata mai. O le filifilinga ata mai. Wise decision. Filifilinga ata mai. E tu i aile tō whama mauma le whau tau tanga no loto. Ina i au mai aile me o tonu ma le mea sao. O mea le leima mea mātango fie. Ia te oe, a ia sili ai mo isi tangata. Ai le ngata i lea, e au na waava ai i le saunga le mu. Ma le manuia o tangata uma, i le tino, le mawhauwhau ma le ngang. O winga ia upu a vea nei ma au tū, o mawhauwhaunga. Po le matua fo i o le raunga. Me awhai fo i le anga i a te utowan au auna i le li. I nā filifilia i la sonai. Po ai tō te au auna i ai. Po le atua na au auna i ai o tō ta mai le lai tua o le vaitafe. Po atua o sa amori. E o la tau le nuu o tō no nofo ai. A wau nei ma lau a inga. Ma tō te au auna i le atua. O le wharesanga ma le tau tinonga a Iosua. O le toa. O le taitai au. Sa ia whatau nuu le malanga. Ma ia te tofi i tu a inga tai tasi i o la tau no whaanga. Ma mapusanga i le nuu o kanana. O Iosua o le atari o nuno le au na Mose. Sa urua ingoa i a Hosea. O lona winga o le whaola. A wali liwina i Mose, masuia lona ingoa i a Iosua. O lona winga ua whaola i le li. Whato ata ua lava le ingoa Iosua, ina ua tau nuu le whainga malanga ni nuu le tua. I le vao refiti. Lua masina taruna o ese mai e kupito. Wala ngona aile leo le feoi o le nuu o le tua. Aisea, ona ua le aise vai e feinu ai. O whaitio ia Mose, o whaase afo i le tua. Wala au Mose i le tua o na whetalai leo le tua. A vele nuu, le meo i le papa. O te tua i lunga, a e te taia i le toto. O na puna mai ai leo le vai e feinu ai le nuu ma la toma. Sa wha amari lie uma o la toma nao. Ma sui ai le ingoa fau o le vaenga o le ele. O mase, po me ripa. Ona o lo la tau finau. Ma le la tau tu fesiri na se, pea. Po fea e o iai le tua. Po ia te i tātou e le tua pele ai. O ina leo na o mai iai le nuu o Amaleka e tau ma Israelu. O na whai atu ai leo Mose ia Iosua. O le whato ata ua le tuafa Iosua. Filifili ia mo tātou tangata tau te watu e tau ma Amaleka. A wau o te tūrunga o le maunga o le tua ata e au. Ma le to i lo lima. Ioe, le taua whai mai a si i lunga le to e Mose o na manu malo leo Israel. Ia ai fo stai ia ona. Na ngase ai au Mose mo tu ifo i lalo to. O na whapea fo i leo na li liu mai Amaleka ma tuli loa Israel. O se taua sa whai umi le aso atoa. O na oai leo Arona mahuro wa mai maa wha. No fwai Mose. No fwai Mose a mai la ua tofu ma le lima. E ta ofia i lunga lima o le toa ina. Ina ia maua i lunga le to. Ta vele mala. Sa la foi ai. Ma fasia o mai au Amaleka. Le malosi Iosua ma au Israel. Iosua lea. Fa mai na o ma Mose.
Ina o toi aru Mose e au mai tu la fono. Ai na watu no foi. Le au vai maunga ele ia e lunga le maunga. Ina o toi foi mai Mose ma tu la fono. Ona la wane I fa tasi de ma Mose ile tongara wapi. Ai o ta ua foi. Na iai fa tasi le to se fulu mai to dua leo I tu ainga o tangata ta I to tasi. Na to fia o e asiasi. Le nu o kanana. E tau mai se tana pe fa pe I. O le tana na maua. Fai mai na o Mose na o aro. Na o kahalepo lava le atari o ia fune. Mai o sua na o maia tana fia fia. E wha aroto te tene ai le nuu. Ma fia fia ai. A o le tasi to sfuru. Na o tala wha noa noa. Ma oso ai le toi fia fo I o le nuu I ai kupito. Ai le fia wha awa wina le malanga. O lea wha mai wala tarata ina maliu Mose ua toi ina. O na fasili na Mose I le tua. Se I e to fia mai se tangata. Na te tai I le nuu. I lona alu atu mana toi foi mai o la toruma. Feta lai le tua ia Mose. Ia ave Yosua le atari o nuno. O le tangata leo lo ia nganga. Ma ia e whae ero lima I lunga ia teia. Ia tu at fo ia teia I luma o Eliasaro leo si taulanga. Ma luma o le wha potoputonga uma. Ma ia e sauni sa upu mo ia. Ia e tu at fo inisi o lo mamalu. Ina ia e wha longo ai le wha potoputonga uma ia teia. E tu fo I oia I luma o Eliasaro leo si taulanga. Na te fisilingia fo I mo ia I le wha tonunga o le urima. Urima o le upu e Peru. O lona winga o le mara maramba. Reisi lea wha ilonga e la ei ai le kosi taulanga. E alu maia e whai ai le taulanga I luma o le tua. Pai mai le tara o le varu se fulu o tausanga o Yosua. Na tu lai mai ai o ia o le au ona tai le nuu o le tua. E pei ona whai mai Yosua e tolu whai upo e fitu. O lo wha pele tua o le aso nei ua o wha tupu ina ai le mamalu I luma o Israelu. Ina ia la tau I loa e pei ona o iai a Mose. E wha pia foi ona o iai a te oe. E le tu mai si tangata I te e a te oe. Ia so uma o lo wola. E pei ona o iai a Mose. E wha pia foi ona o iai a te oe. O te le tu ua oe. O te le tu lafua ina oe. Tau ina ia matua wha maosi. Wha malosi. Ma loto tele. A wae te tofia le nei nuu. I le lau ele na o tau toa I o la tau tama. E whai mo la tau tofi. Ia e ana. E whai e tusa ma te tula whonu. Na whai atu waila au na Mose ia te oi. Au a fo ia te aru e sea I leu tūtau anga vale. Polo I tūtau mtau. Aisea. Ina ia le lei ai oi. Ma manui ai oi me e te aru ai. Le manuia le wha mai na amata ngā ruenga I Yosua. I le vāvenga I le vairuaina o le Yoritana. Ai sa vavali ai le nuu o le tua I le nuu o kanana. Ai le ngata I lea o le sitasi vāvenga. O le ile o pū ai alalanga le awosi taulanga. Ai solo ai lalo. Ia pāma pui o le nuu o Yeriko. Ai le ngata I lea o le whaato I laloina o nuu I kanana. Lea na whaamatala tala uma I Yosua I le nuu o le tua. A matamba I le wala awina o Abramo e tuua uro I karitaia. Ai aru atu e whai mona tofi le nuu o kanana. Lena na nofo ai. Mau wai le whāse lau tau sanga. Le nuu ai kupito ta whaa polonga I nai latou. Ai na au ina atu e le atua Mose ina ia ave e seina mai ai ma arona. Ioi o Yosua lea
ua toia ina Iosua. Ua ia whiau le nuu e poto mai o na luma. Ua tutu mai a te ia, o toia ina, o le au osi taulanga sili, o fai pule ma wha masino, o na wha pe atu leo o Iosua. Ua toia ina la vau. Ua tele o tau sanga. O na ia sa afi atu ai le nuu, e wha manatu, e wha mawhanawhana, e wha matala loto, ma wha mautinoa, wha ai loa, ma wha manatu ia te latou. Lo latou tupuanga, le wha sino manga, lo latou sio manga, ai maisi o lo latou so tanga, ma le ona le marosi malawa. Leo ua tau nuu le nuu I kanana. O maua uma foi, wha manu yanga e pei ona fola le tua. Ia Abramo. Pei ona whai atua I Mose I lana au auna. O leo ua tau nuu. Wha mai upu. Sa o tō wa ai, I mea uma na au whaia I ai kupito. Manu uma sa o tō hui mai ai. Sopo ia I oritana wha to I laloina ko Jericho. O sa amori mo nu o kanana. Aia, wha mai le tua. E le I wha ngā ina sau pelu po sau au whana. Ioi, o le mana o le tua. Sa tau ai le taua mo Israel. O le ewa o fo I nātu I ate o tau le nu. Na le ti ngā ina I o tau. Ma ai, tau te le whaia. Ai tau te nonofo ai. Wa o tau ai fo I tō vine, ma tō olive, tau te le I to toina. O le nei, ia o tau mata tau I le li. Au auna ia te ia, ma le loto sa. Wha maoni. Ia o tau tu ese tua, sa au auna ia I o tau ta maari lai tua o le vai tafi. Pe a fai foi. E le anga ia te o tau, o na o tau au auna I le li. I nā whiriwhiri ia o tau, I le aso nei. Po o ai tau te au auna iai. Po atua na au auna iai o tau ta maari lai tua o le vai tafi. Po atua o sa amori. Yo la tau le ele o lo o tau nuno fai. A wau nei ma lo ainga. Ma tau te au auna I le atua. Ioi. O le forasanga e matua manino o mamala manama. O le tau tinonga e ato atoa. A wa o le tala atoa leo, o le tala anga o le soifuanga. I le ngata ia Iosua, a o le nuu o le atua. O Iosua o stau le alea. Ai lava na filifilia e Mose e fai mana. Tama fai ngā luenga. Ai wa vea ma au auna. A le ua tūla I mai o le taitai. O le toa. Ioi. O le atari ma le au auna. O le toa ma le taitai. Le au auna sanga lue. Ma tautua ma le loto wha abau lalo. Ma le hanga malu. Ai wha marosi. E loto tele. E le fefe le matau. I se mea tasi. A wa o io le toa. E ata mai. O le toa e poto. A wa sa ustai ma wharongo. O le au auna le ilea whai mai a Yesu. Le au auna le leima le whamaoni. La e whamaoni me iti. Ulu whale maia I le fia o lauri. Le pule lea le matai. E whai ai le whiliwhilinga tamai. Le whiliwhilinga tamai ma le poto. O le fia na te au mai. A wā o le manuia e mauai. O le ori ma le saunga le muai. Le au whafonga.
o le filifilinga lea a Iosua. Whai nei mata ua. A wā o le filifilinga a le pule. Wa tofia ma filifilia e le atua. O le taitai. Wa whae ina au auna. Mane le wha longo longo ti ngā. O le pule fo i sa wha pale ina ai. A o tautua puna wai. E le aise leo. Da o leo sitai. O le soifu au auna lea. Ma le ora tautua. E sili o na mali e le sida whanga le tua. O tātou o tamaa. O matai. O taitai o ainga. Nuu e kalesia mane maro. Mana tua. O lau filifilinga ata bai. E manui ai. O le pule le nā. A taitai a mio tonu. E pei o la le poto. A pule e a mio tonu. E ori ani nuu. A wā awala. O le a mio tonu. O iai le ola. Filifili nei. Filifili nei. I e manui ai oe. Malou ainga. A wau nei malou ainga. Ma tau te au auna i le atua. I le atua poto le vi inga. Le wha manu ma le wha de taga. Vi i ai pero na lava suafa. Nei e o le wha wawau. Amene. Tato vi e le atua. Ese ua saunia. Oh
Tātou whāratarata I luma o le tua ia tātou tārsang. Tātou wifo ma tālo I le tua. Le tua silisilia se o le ona le mālosi umalava. O le mai le vavau e o lava I le wha vavau. A wai le ai sau amatanga I le ai fo I sau ngā taanga. O le atua o lo soifua e soifua pe lava. Ta maa le alo ma le nganga. O lo suafa o lo vi ia I le langi. Ma lo mamalu o lo tala no ai le langi. O lo pa ia o ma le vani manimo. O lo rātou tala ina. E tau e le isi aso I le isi aso, le isi po I le isi po. E uina le langona se leo ma se ngangana. Ai ua o I tulu inga o le atu lau lava vi inga. A wā o le vi inga e vi iai lau a fio. Le fuanga uma na e whaia. Le atua lea no mātou tamā o le tamā o le alofa. Ma le alofa muti vali. O le alofa e no loto e lau tele ma walunga. E tu mau. E tu noa. E le liliu e o lava I le whavavau. Le alofa lea o lo marutia ai Samoa ma le lalo langi atoa. Ai mai se o mātou atu nuu. Mai mana. Ma wha mai. Mala wha le natura. Ma wha mai ese. Whawhitai. Ono le soifua manuia ma le tino malolo ina. I le mawhau ma le nganga. Mai lava I e mātutua. E o lava I nai ana mātou whanau. Whawhitai. Mo lau tana le nei. Ua mala mai Samoa. Whawhitai mo e kare sia uma. I le atunu. Whawhitai. Mo le malo maona tai. Whawhitai mo tangata uma o lo ngā lulue mo le manuia lau kele. Whawhitai I le tuspa ia. Lo mātou whaitau mai lo ai lo fina ngalu. Whawhitai le nganga pa ia. Lo taitolu aina pēa I mātou. Taimi o lo mātou vai. Whawhitai sili ona o le tongiola. Na saunia e lo alo pele I lunga o le sa tauro. Ina ia mangalo ai mātou le whanau ang sala. Tu maulau a fio le vi inga. Whamanu ma le whanetanga. Ia tua lo mātou tamau le alofa ma le alofa tunoa. Mātou te ole atu. Ma whamole atu e se I mātou lau whanau. Le I alofa ma whamangalo I mātou. Wa mātou wang sala ua tele na wa. A le toto Yesu Kiriso na whamalingina I lunga o le sa tauro. Whamama ai mātou lau whanau. E tamalo whae. Lingi mai au whamanuianga I lunga o lau whanau umalava. I Samoa ma so se vaenga o le lalurangi. Ma e o lo mātou tua oi. Whamanuia na ia mātou whanau. Whamanuia na ia mātou ainga. Whamanuia na ia mātou nuu. Whamanuia Samoa le atunu pele. Whamanuia lau whanau whātua I le lalurangi atoa. Ma ia tūma wailunga o lau whanau umalava. Le manuia tele o le atua le tamaa. Manuia Yesu Kiriso, malona file mu. Whātasi ma le maftanga malau lava nganga pa ia. Ia ilunga o lau whanau le lalorangi uma. Nei, ma iau o atu lava I le whaavavau lava. Amene.